Lwelha ar lḥala imeɛḍar tettuɣal-d mkul seggas ilmend n wass aɣelnaw i d-ittilin ass n 14 meɣres di tmurt n Lezzayer. D tagnit ideg i d-ittili leqdic d wawal ɣef lḥala-agi, anda d-ittbin am wakken aseggas iɛeddan xir n win d-iteddun. I temdint n Tizi Wezzu, tiddukla imeɛḍar n lwilaya tebda kra n leqdic ass n 8 meɣres ara idumen 8 wussan. D ayen i d-yellan deg uxxam-is, s yiwet n tefsirt d uznuzu n tqendyar d ttawilat nniḍen, akken imahat ad d-terbeḥ kra n tedrimt isi ad tɛiwen iman-is akked win d-ittikin deg-s. Nerza ar wemkan anda d-nesteqsa aselway n tiddukla-yagini, ad s-id-nsel. Min ɣir imeɛḍar, ttikin-d wiyiḍ akkagi izemren ad ɛiwnen? Ur d-ukiɣ ara, xaṭer-nni ttmuqul ɣer, waqila nettxemmim am Iṛumyen di tmurt-nneɣ. Baqa anda nniḍen neẓriḍ les ministres, tilawin-nsen, tout ça, les artistes. Dagi ur ara k-d-iniɣ akka. Gar wid i ken-id-iɛawnen, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akkagi wid meɛrufen, yettwassnen? Aseggas-agi dɣa Zinedine Zidane. Ah oui, footballeur. I ɣ-d-ifkan les fauteuils roulants dagi, les fauteuils roulants, les béquilles, tout ça, et un séjour d'une semaine di l'auberge de Tigzirt. Ixelleṣ-it d netta. Netta, la fondation Zidane. Et les subventions, ttaken-awen-id kra? Wala aseggas-agi, wala ad t-id-iniɣ en toute sincérité, ḥeqren-aneɣ. Ma d-fken, oui, ma d-fken, nekkni yellan, i yellan d imezwura di l'association, ad k-d-yefk yiwen 5 millions, il y a d'autres associations, fkan 50 millions, 30 millions, d nekkni, u d nekk, je suis le fondateur des handicapés moteurs au niveau de la wilaya Tizi Ouzou. C'est moi le fondateur. I ma twalaḍ une association ad d-fken 5 millions, je n'accuse personne. Mais fkan-aɣ-d 5 millions. Drus, drus. Si tura, atan aseggas-a tiɣri. Un appel, akk lɛibad, ama d ṭṭbib, ama ad d-kecmen ar tdukli, xaṭer ahat balak. Ad d-rren kan lwelha-nsen. Ad d-rren lwelha-nsen. Ad d-yas, ad d-ikcem ar dagi, ad isew lqahwa. Ad tebɛen wiyaḍ. Ad ḍefren wiyaḍ. Donc, d acu i teṭṭalabem tura kunwi imeɛḍar? Ayen yeɛnan la pension. La pension-agi 4000 dinars, cukkeɣ dayma tt-id-qqareɣ, mlet-iyi-d amek ara iɛic i waggur, i waggur. Yerna tettɣima 2, 3 mois, il y a des APC yettɣiman akkenni. Ay akken yebɣu yili 4000, je pense, amek, illa tagi daɣen les accès, aql-aɣ nerwa lḥif les accès, les administrations au quatrième étage, y a pas d'accès, akked les soins, lxedma ulac, alors nerwa lḥif, awfan l'État, ad ḥerrken. Lḥukuma ad d-terr ddehn-nsen, muc aql-aɣ meḥsab ur ttwaḍeggren, lɛibad yettwaḍeggren, ad wen-t-id-iniɣ, ttwaḍeggren s 4000 dinars, lɛibad yettwaḍeggren. Tanemmirt. Dagi imi d-tekkiḍ deg uxxam-akini, tiddukla imeɛḍar, yella kra i sen-id-tewwiḍ i nutni, neɣ? Pour le moment, mazal. Mazal. Ma yenza kra, sen-tefkeḍ kra. Déjà iḍelli sen-nniɣ, nniɣ-as, ma yella ɣef tṭewlem ciṭṭaḥ deg umkan-agi, ma yella vraiment yella le mouvement, un prix symbolique-nwen ad yili. Très bien, bac akka, au moins, cwiya kan akka xerṣum. Bien sûr. Ɛla ḥsab le mouvement, ɛla ḥsab ixeddim, ɛla ḥsab, voilà. Lweqt i tebda, iḍelli, yak? Iḍelli. Iḍelli tebda l'exposition. Akka t-id-yenna Mass Xelwi, aselway n tiddukla-yagini, anda terbeḥ ddunit, imdanen d-yufraren, ama i leqraya, ama i tdamsa, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen, ttaken afus lemɛawna, ama s tedrimt, ama s wawal lɛali, akken wiyaḍ ad ɛiwnen tiddukliwin am tigi. Meɛna d ṣṣeḥ, anda terbeḥ ddunit. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.